sosiyete kandi iserukira iri n'iteka ryo kwakira abashitsi beza bashajije biteka kandi abo bashitsi rero tukaba tufitaniye amasezerano tugiye gushyira mu ngiro yo gukorana mu byerekeye guteza imbere ikinyobwa cy'amazi kandi amazi aryoshe, amazi y'akanovera, amazi kandi azimbutse. Ndakanya rero keza cyane twatoye kandi twasezeranye ko gushyira igikumu ku masezerano yo gukorana nakaryo kadasanzwe sosiyete yari yifuje guhera kera ndetse namwe kandi bavukanye mwari mwifuje guhera kera. Uyu munsi rero tukaba twagezeko twongerewe kubaha ikaze. Karibu ngaha muri kandi karibu kandi mu bikorwa tugiye kurangurana, karibu muri sanze. Uwa mbere rero dukorana amasezerano ni Uwimana Vaccine batazira Lavine. Félicitations. C'est bon. Uwa kabiri ni Mademoiselle Iteka Livia Tiana. Karibu namwe. Félicitations. Et bon, tubifurije gukora neza no gukorana neza. Nishira hamwe rihingura kandi rikadandaza amazi aryoshe, amazi y'akanovera, amazi kandi azimbutse. Rikorera muri Bujumbura, province Bujumbura, commune Mutimbuzi, zone Rubirizi. Turi kwibarabara RN9 ni muri quartier Gihora. Hanyuma amazi dukora tuyatekera mu macupa mato ya mililitiro 500. Hari ayayakurira dushira mu icupa rya mililitiro 1500. Turarengana kandi tukashira muri kano kabido kama litiro 5. Harayandi ari mu icupa rininiya ry'amalitiro 200. Uyu munsi kandi idandariza amazi yayo mu gihugu cyose turahaboneka ndetse turamaze no kuyashikana hakurya y'imipaka y'igihugu. Kandi rirafise ubuhinga kanatsinda n'uburambe rirabufise kuko twatanguye kino gikorwa mu mwaka w'ibihumbi 2018. Kushika uyu munsi rero turishimira cyane intambwe tugezeko kandi n'abanwanyi bihereza aya mazi abayadandaza tubumva batuyaga neza. Kandi twahisemo ugwaruka mu ntumbero yo kubaha amahirwe yo gukuza impano zabo kugira ngo bibafashe kwibeshaho mu buzima bwa none kandi binafashe kuzotegura kazoza kabo n'aki gihugu na Burundi bwejo. Guhitamo runo gwaruka rusanzwe rumenyekana mu bitari bike nuko dushima intambwe bagezeko, tugashima ibyo bakora n'ibyo bakorera abandi. Natwe rero nk'abasanzwe dufise intumbero yo gutera imbere twarabahisemo. Hanyuma gushika uyu munsi turiteguye cyane gose guhingura no gushikiriza amazi menshi abo bose bayahurumbira bakayadusaba. Twama hagufi y'abanwanyi bacu tukumviriza kandi tukakira imitwariko yabo, ari naco gituma
mu myiteguro dufise uyu munsi ibikoresho bihari birakwiye kugira ngo umwimbo ukwiye uboneke uwo ari we wese ayifuza uri hano mu gihugu n'uri hakurya yacu ashobore kuronka amazi akwiye kandi amushikire ku mwanya. Dufise ihangiro ry'uko ata muntu n'umwe yo kwifuza amazi yacu ngo ayabure, ari naco bituma twamenyesha ko tumaze kushika mu gihugu ca Kongo, igihugu kibanyi, dusanzwe tubashikiriza amazi kandi gushika uyu munsi barabishima cyane gose. Mu nteguro yacu twifuza kuzoshikana amazi mu gihugu ca Uganda, mu gisagara ca Kampala cyane cyane. Iyo nteguro turayimaranye iminsi kandi igeze kure cyane gose. Uyu mwigeme Fani twari tumaze gukorana mu kiringo ca mbere kandi twakoranye neza. Uyu munsi dutanga ikiringo kigira kabiri, ukuba rero tumugarukanye nukubera ko twasuzumye tugasanga n'umukozi mwiza akora ivyazi kandi akabikora bikunda. Hari intambwe tumaze gutera hamwe nawe tukayironka mu nyungu kayironka mu yindi, ari naco bituma tutifuza kumutakaza nawe atifuza kudutakaza, ndetse twe twifuza kubandanya turi kumwe. Ishirahamwe kandi ryatanguye itariki 19 z'ukwezi kw'icenda mu 2018 gushika uyu munsi turi mu myaka 5 y'ibikorwa kandi n'iterambere y'ibikorwa n'iterambere. Bwa mbere mbaje gushimira societe ya Kandota kubona yongeye kunyizera kandi ahama nkashimira kandi n'abafana banje kandi abankurikirana benshi barantelefona bambwira ko bakunda amazi kandi bakagerageza kuyamenyesha n'abandi. Jewe ico no kwizeza company nuko nzobandanya ndayibera umwizigirwa kuko kandi wota n'amazi nkunda cyane. Sindiko ndabikora ngo ni kubera akazi, ahubwo ndi umufana wayo, ndi umukunzi wa kandi. Rene no bizeze ko ngiye kubandanya mbumwizigirwa cyane gose. Hama bandanya saba abankurikirana dukunde kandi tuyashigikire kandi tuyageze kure kuko n'amazi meza kandi azimbutse. Kino gihe ubukene ni bwinshi kandi hariho n'amazi usanga atameze neza nyine, ariko kandi wota n'amazi yizewe mushobora kunywa ku mafaranga make kandi mukagira n'amagara meza. Hama abakunzi b'amafilme umupfakazi urumva ko turarose abatwunganira kumbure amafaranga nzohembwa hano azoshoboza kugira ngo ndabahe ibikorwa byacu neza. Ego murakoze. Murakoze. Misi abanje gushimira kandi wota abayirongoye kunyizera bakahamagara tugafashanya kugwa na Fani Lavine. Umvise yuko bamuvuga neza kandi ndizera yuko naje ibikorwa bazobishima. Hanyuma ku bantu bose basanzwe bankurikirana nyizere kandi sishaka kuza gukorana kandi ntazi yuko amazi aryoshe. Kubw'ivyo muyizere n'amazi aryoshe kandi ashobora kuboneka ahantu hose. N'uwifuza kugura menshi cyane barafise option yuko ashobora kugushikira gratuitement. Muyizere n'amazi Fani ntiyo yinjiramo atari meza, nanje sino yinjiramo kandi atari meza, kandi wota n'amazi aryoshe mukwiye kwizera kuko agira abonwe hose cyane. Ariko kandi itadutoye kugihamana uko nyene barabonye ibikorwa dusanzwe dukora n'andi masosiyete ariho bace baduhamagara bati twarabonye ibikorwa byanyu kandi dushimiye kubizera kubwa kandi wota ariho bace baduhamagara bati ibikorwa byanyu ni byiza nimuze mudufashe mubikwiragize hose, ndetse n'inyungu abandi bantu bose babahamagaye kugira baronke natwe twiyige ko tuyironke. Niyo dushimye tubashimira kwizera kwanyu mwadushizemo, ariko kandi tubiziza yuko uko kwizera ntikuzopfa ubusa, bazobona ivyamwa, bazobona n'abantu badukurikirana bazobona koko nitwababesha. Yego.